Tin-Hungh se doz. Mbuo mangc maiv buatc doz. Yiem Yo^han Ging-Sou da'1 zaang oc, da'1 yiemc, Tin-Hungh se doz. Doz naaic mbuo yaac mangc mv buatc, mv baac ninh maaih fangx zeiv nyei. Doz se hnangv nziaaux nor. Mbuo buatc nziaaux buonc ndau ndiangx, mv baac mbuo mangc mv buatc nziaaux, mv baac hiuv duqv gorngv maaih nziaaux nyei. Hnangv naaic mbuo nyei Tin-Hungh mbuo yaac mangc mv buatc, mv baac gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh nyei fangx zeiv yietc hnangv mbuo nor oc. Tin-Hungh se doz. Doz yaac maiv haih muoqv mienh. Doz naaic mv hnangv mienv haih muoqv mienh mv longx fai muoqv mienh butv baengc. Doz nyei gong se njoux mienh. Tin-Hungh se njoux mienh caux dingc mienh nyei zuiz. I nyungc oc. Ninh daaih njoux mbuo, ninh yaac dingc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei gong, doz nyei gong zoux oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv haaix dauh haih gamh nziex Tin-Hungh nor, caux jienv mbuo longx hnyouv, caux jienv mbuo a'hneiv oc. Se gorngv mbuo haih gamh nziex Tin-Hungh nor, se gorngv mbuo mv haiz sienx Tin-Hungh daaih mv baac mbuo haih mv gamh nziex Tin-Hungh nor, nzauh heix mbuo haih ndortv deic nyuoqc. Weic haaix diuc mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh? Tin-Hungh yaac maiv haih muoqv mienh, maiv haih hemx mienh, mbuo yaac mangc mv buatc. Zeiz nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc gamh nziex ninh. Ninh mv haih muoqv yie butv baengc niaa. Ninh mv haih muoqv yie m'nqorngv mun, mv haih muoqv yie ga'sie mun oc. Zeiz nyungc mbuo oix zuqc gamh nziex. Gamh nziex se weic mbuo gamh nziex maiv haih mingh nitv mv fatv ninh aac. Gamh nziex mbuo zoux nyei jauv naaic maiv puix ninh aac. Gamh nziex mbuo nyei sienx fim naaic sienx maiv duqv ndo aac, sienx maiv duqv camv aac. Gamh nziex mbuo maiv haih mingh nitv ninh, zoux haaix nyungc yaac zoux daaih haiz mv nitv ninh, mbuo gamh nziex taux naaic. Daaih gorngv haaix dauh haiz gamh nziex taux naaiv deix naaiv nor, a'hneiv haic oc, laengz zingh. Yie caux jienv a'hneiv. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou oc, Yesu bun mienh ziangh haih dingc mienh nyei zuiz. Naaiv se doz zoux nyei gong oc. Dongh naaiv mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Yesu bun maengc mienh yaac haih dingc mienh nyei zuiz. Mbuo mangc naaiv fangx oc. Dongh wuov zuqc dingc zuiz nyei mienh se zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh. Dongh maaih maengc ziangh nyei mienh se duqv faaux tin-dorngh nyei mienh. Dongh naaiv mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh haih gamh nziex Tin-Hungh nor, wuov dauh nyei mbuox duqv fiev jienv tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Se gorngv wuov dauh mienh ninh sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh haiz mv gamh nziex Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei jauv naaic haiz mv yiem ninh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac donv taux ninh fai gorngv taux nyei jauv yaac haiz gorngv mv zuqc ninh. Dongh nyungc mienh aqv, oix zuqc faix fim. Dongh wuov haaix dauh haih gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, a'hneiv haic duqv Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo oc. Mbuo yietc zungv mbuo daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo ziex hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh Ziouv dorh ziec Ziouv yaac bun yie mbuo yietc zungv aengx nzuonx taux naaiv singx dinc daaih, zanc yie mbuo yaac oix jiez gorn hoqc Ziouv nyei doz, hoqc Ziouv nyei Ging-Sou, hoqc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh nor oix zuqc gamh nziex Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih lingc maaih hatc maaz zoi yie mbuo lingh wuonh njiec deic nyuoqc, yaac haih daix yie mbuo norm ziangh maengc. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih zuqc gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv donv nyei waac, Ziouv nzaaux nyei waac za'gengh bun yie mbuo maaih lamh kaux haic orqc. Se gorngv yie mbuo mv gamh nziex Ziouv nor, yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei maengc oix zuqc njiec deic nyuoqc. Ziouv laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou, tov Singx Lingh caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem norm ziangh hoc, juix norm ziangh hoc benx jaaix nyei, bun Ziouv dorh yie mbuo dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Dongh haaix nyungc gamh nziex? Tin-Hungh haih mborqv mbuo, Tin-Hungh mv hemx mbuo, Tin-Hungh mv muoqv mbuo. Weic haaix diuc mbuo yaac oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh maaih lingc maaih hatc maaz daix liuz mbuo norm ziangh maengc, zanc mbuo norm sin naaiv liuz ninh aengx maaih lingc maaih hatc maaz zoi mbuo nyei lingh wuonh njiec deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc gamh nziex. Haaix dauh haih gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, wuov dauh nyei lingh wuonh mv zuqc njiec deic nyuoqc. Mbuo hnangv naaiv mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh oc. Mbuo mv zeiz haih gamh nziex mienv naaiv nyungc, maiv oix mienv daaih nitv mbuo fatv, maiv oix mienv muoqv mbuo. Gamh nziex haic, mingh taux haaix norm dorngx maaih mienv nyei dorngx mbuo haih gamh nziex. Mbuo mv zuqc dongh nyungc-nyungc gamh nziex. Mbuo tiuv daaih nqaang daaih, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo mv zuqc weic nyungc gamh nziex oc. Weic mbuo gamh nziex, gamh nziex yie maiv haih duqv mingh tin-dorngh. Gamh nziex nyei lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc. Gamh nziex yie zoux maiv horpc Tin-Hungh. Dongh naaiv mbuo gamh nziex nyungc. Gorngv haaix dauh haiz hnangv nor gamh nziex nor, longx haic. Hnangv Matv^taai 5 zaang 3 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, haaix dauh haiz qiemx zuqc Tin-Hungh, wuov dauh duqv njien-youh orn-lorqc aqv. Dongh naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc gamh nziex Tin-Hungh, mbuo cingx daaih duqv orn-lorqc, mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Lugaa 12 zaang 5 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yie oix donv meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh daix liuz mienh corc maaih lingc zoi njiec deic nyuoqc. Yie mbuox meih mbuo za'gengh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Dongh naaiv mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv daan haih daix mbuo wuov norm maengc hnangv. Ninh, Tin-Hungh haaix nor daix mbuo wuov norm maengc? Ninh, mbuo nyei qiex ninh bun daaih, ninh biomv daaih bun jienv mbuo tauv. Ninh oix zorqv nzuonx haaix zanc duqv nzengc, weic zuqc ninh maaih lingc maaih hanc maah. Se gorngv ninh zorqv mbuo nyei qiex nzuonx haaix zanc nor, dorngx ninh daix mbuo wuov norm maengc wuov norm ziangh hoc. Maiv daan haih daix mbuo wuov norm maengc nyei ziangh hoc, zorqv mbuo nyei qiex nzuonx ziangh hoc naaiv, liemh mbuo nyei lingh wuonh ninh yaac maaih lingc maaih hanc maah, zoi njiec deic nyuoqc. Dongh naaiv mbuo cingx daaih zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo sienx Giduc nyei mienh dauh dauh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Weic zuqc gamh nziex oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh njaaux nyei waac, Tin-Hungh njaaux nyei koiv-njaaux nyei waac mbuo zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, bun cing gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Mv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih benx gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo lingh wuonh maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Yesu haih dingc mienh nyei zuiz. Yesu haih dingc mienh nyei zuiz oc. Da'yietv, mbuo hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv gamh nziex haaix dauh oc. Giduc mienh mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo nyei sin naaiv Tin-Hungh yaac haih mietc nyei, mbuo nyei lingh wuonh haih mietc nyei. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo maiv sienx longx fai mbuo maiv buoqc zaangc, mbuo maiv ei ninh nyei waac zoux. Ei oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Da'yietv, ninh daix liuz mienh nyei maengc corc maaih lingc zoi njiec deic nyuoqc. Dongh naaiv mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex Tin-Hungh se weic Tin-Hungh maaih lingc haih zorqv mbuo nyei lingh wuonh zoi njiec deic nyuoqc. Haaix dauh lingh wuonh duqv njiec deic nyuoqc, wuov dauh mienh se dorngx daic, dorngx daic mi'aqv. Lugaa 13 zaang 5 yiemc, Yie mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz, meih mbuo yaac hnangv ninh mbuo nor, oix zuqc daic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih sienx daqv, mv baac mbuo kungx baamz zuiz hnangv, mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz naaiv, taux wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh zuqc zorpc jienv dongh maiv sienx nyei mienh njiec deic nyuoqc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh sortv guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh maaih lingc maaih hanc maah bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, maiv zuqc zorpc jienv dongh ninh mbuo mv sienx nyei mienh wuov caux jienv ninh mbuo daic. Se gorngv mbuo maiv gaengh nziex Tin-Hungh nor, mbuo nyei lingh wuonh zuqc zorpc jienv ninh mbuo, caux jienv ninh mbuo njiec deic nyuoqc se oix zuqc daic oc. Mbuo oix zuqc gamh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih mbuo maiv baamz jienv zuiz mingh aqv. Maiv hnangv zinh ndaangc mbuo mv sienx fai caux ninh mbuo mv sienx nyei mienh baamz jienv zuiz mingh, baamz haaix nyungc zuiz. Mbuo buatc haaix ndau maaih miuc-fangx fai buatc haaix ndau maaih haaix nyungc ndiangx gamh nziex, ndiangx hlo deix nyiemz deix nyei dorngx, mbuo zuqc gamh nziex, mbuo zuqc baaix fai zuqc mingh taux gorngv deix waac, O, mv dungx zoux haaix nyungc bun yie mbuo oc. Yie mbuo daaih naaiv longx nyei. Naaiv mbuo baamz jienv zuiz mingh weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo sienx ninh nduqc dauh, baaix zaangc ninh nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz ninh maiv maaih ganh dauh zienh bun mbuo sienx nyei mienh zuqc baaix zaangc oc. Hnangv naaiv, mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Se gorngv mbuo haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz nor, wuov dauh bun cing gorngv wuov dauh mienh za'gengh gamh nziex Tin-Hungh. Haaix dauh gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Haaix dauh zuiz zuqc Tin-Hungh sortv guangc liuz, wuov dauh nyei lingh wuonh maiv zuqc njiec deic nyuoqc, maiv zuqc Tin-Hungh zoi njiec deic nyuoqc. Hipv^lu 12 zaang 1 yiemc, Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Weic zuqc Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo, zorqv mbuo nyei zuiz ndaam jienv yietc zungv mingh ding ziepc nzaangc jaax nzengc mi'aqv. Guangc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc guangc nzengc aqv. Guangc dongh haaix nyungc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Guangc mengh dauh mengh hoc, guangc nziaauc dorn nziaauc sieqv, guangc ceng-hlo, guangc mauv zinh mauv nyaanh, maiv gamh nziex Tin-Hungh nyei jauv. Dongh deix mbuo zuqc guangc nzengc, goiv hnyouv nzuonx daaih mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, muangx Yesu nyei waac. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo za'gengh se dorh mv deix jauv daaih yiem jienv mbuo nyei maengc sienx liuz Tin-Hungh mv baac zoux jienv mingh hnangv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nor. Hnangv naaiv, se gorngv mbuo hnangv naaiv, mbuo nyei taux ziangh hoc mbuo yaac Tin-Hungh oix zoi mbuo lingh wuonh yietc deic nyuoqc. Ih hnoi mbuo sienx daaih guangc nzengc aqv. Baamh mienh fai aapv eix oix zoux nyei hnyouv ganh hanc zoux nyei jauv, guangc nzengc. Mbuo maiv zuqc Tin-Hungh zoi mbuo nyei lingh wuonh yietc deic nyuoqc. Se oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz oc. Da'yietv nyungc, mbuo gorngv jiex baaix miuc-fangx. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maiv baaix miuc-fangx aqv. Tin-Hungh youx jiex, yiem Tin-Hungh nza'hmien Tin-Hungh gamh nziev jiex youx jiex naaic mbuo zaangc ganh dauh zienh. Weic haaix diuc ninh ndongc naaic youx? Weic zuqc mbuo naaic ninh zeix daaih aqv. Mv zeiz ganh dauh zienh zeix daaih. Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh oix mbuo zaangc ninh nduqc dauh hnangv. Da'yietv nyungc youx jiex mbuo baaix miuc-fangx sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh hienx auv hienx nqox nyei sic naaiv, Tin-Hungh youx haic. Naaiv naaiv dongh mv deix naaiv benx zuiz nyau jienv mbuo. Mbuo zuqc guangc nzengc. Da'nyeic, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh kaux maiv wuonv. Hnangv naaiv yie mv zuqc lorz nyaanh fai? Mv zuqc lorz nyaanh yie duqv cuotv biauv-jaax fai? Ging-Sou mv deix gorngv taux naaic gorngv lorz nyei mv baac mv dungx bun zinh nyaanh zoux ziouv gunv mbuo nyei. Mbuo maiv dungx zorqv zinh nyaanh daaih ndaangc Tin-Hungh aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh daaih ndaangc zinh nyaanh, zinh nyaanh nqa'haav maanc daaih. Se gorngv mbuo haaix dauh bun zinh nyaanh daaih ndaangc Tin-Hungh, mbuo zorqv Tin-Hungh an nqa'haav nor, wuov dauh se maiv gamh nziex Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv dungx kaux zinh nyaanh. Mv baac mbuo zuqc longc zinh nyaanh, mv baac mbuo longc duqv ziangh hoc horpc. Mbuo mv dungx dorh zinh nyaanh daaih benx da'yietv. Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 17 yiemc 2 joux waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Haa^mbaa^gukc 2 zaang 5 yiemc 2 joux waac, zinh zoih nduov mienh zoux dorngc. Zinh nyaanh naaiv dorh mienh mingh zoux dorngc, dorh mienh mingh zoux zuiz. Buatc nyei fai cuotv kaac buangv nzengc oc. Laaix zinh nyaanh zoux saeng-eix, zoux in nyei saeng-eix, zoux zinh nyei saeng-eix, laaix weic zinh nyaanh zuqc mienh ninh mbuo ganh daix doic, daix jaax, borqv jaax. Mbuo gorngv jiex nyei ziex nzunc oc, sieqv caux maa weic zinh nyaanh nzaeng jaax faaux saanx gorngv. Se gorngv mbuo kaux zinh nyaanh nor, nziex mbuo dongh deix naaiv nduov mbuo, nduov jienv mbuo, dorh jienv mbuo mingh zoux dorngc sic. Hnangv naaic, zinh nyaanh se nduov mienh zoux dorngc, mbuo maiv dungx kaux zinh nyaanh weic mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Da'faam, I^saa^yaa 5 zaang 11 yiemc, lungh ndorm nziouv jiez sin daaih zunc hopv diuv, hopv jienv taux ndaamv muonz bienx seix, hopv taux nquin mingh, naaiv nyungc mienh zuqc kouv aqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo yiem seix zaangc naaiv, norm ziangh hoc mbuo yiem naaiv oc, mbuo qiemx zuqc baamh gen nyei nauc nyitc yiem mbuo nyei maengc, mbuo maiv qiemx zuqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Za'beiv taux lungh mienh lungh ndorm jiez sin daaih hopv diuv, lungh ndorm nziouv guaqv jiez sin hnangv. Janx-Taiv waac gorngv, ตื่นเช้ามาเอาน้ำเหล้าล้างหน้า เมียตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหก Dongh nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Buatc diuv, dorh diuv daaih zoux mbuo nyei ziouv. Haaix nyungc mv jangx, lungh ndorm guaqv jiez sin daaih dorh koi diuh gorngv daaih hlorpv jienv aqv, taux lungh muonz ndaamv muonz bienx seix. Liuz za'beiv taux mbuo sienx ninh nyei mienh, kungx dorh baamh gen nyei njang-laangc daaih hnangv. Mauv baamh gen nyei njang-laangc gauh camv mauv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv naaiv se beiv taux gorngv mbuo mienh lungh ndorm nziouv jiez sin kungx mauv diuv, mauv hopv, mauv nquin, maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnangv dongh naaiv nyungc mienh naaiv, maiv gamh nziex Tin-Hungh naaiv nyungc mienh, ninh nyei lingh wuonh zuqc kouv aqv, zoi njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc Tin-Hungh zoi mbuo njiec deic nyuoqc. Da'feix, Lugaa 12 zaang da'5 yiemc da'yietv joux waac, Yie oix donv meih mbuo, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh mienh, mbuo mv lungh ndorm nziouv, mbuo mv jiez sin hopv diuv, zunc jienv diuv hopv taux nquin, hopv taux ndaamv muonz bienx seix nzengc, weic zuqc mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh donv nyei waac mbuo mv gamh nziex, mbuo kungx zoux dongh ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Hnangv naaiv ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh, Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo mv muangx, mv muangx Tin-Hungh gorngv nyei waac nyei mienh, mbuo ziouc kouv aqv, mbuo nyei lingh wuonh zuqc njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic Ging-Sou daaih, Lugaa ziouc daaih donv taux mbuo gorngv mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv jiez sin naaic maiv dungx hopv diuv, maiv dungx zunc diuv hopv se mbuo maiv dungx zunc baamh gen nyei njang-laangc, mbuo zuqc zunc Tin-Hungh nyei guoqv. Tin-Hungh haih bun mienh ziangh. Tin-Hungh yietc dauh hnangv haih bun mienh ziangh, haih bun maengc mienh, haih bun mienh ziangh. Oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Ziouv, oix zuqc za'gengh taaih ninh. Mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mouz dauh mienh oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaiv gamh nziex fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, gamh nziex mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maiv zeiz gorngv Tin-Hungh naaic hlo haic, mbuo zoux hnyouv mbuo yaac gamh nziex ninh. Mv zeiz naaiv nyungc gamh nziex, mv zeiz hnangv jang mbuo gorngv jiex naaiv, hnangv mbuo gamh nziex mienv nyungc gamh nziex oc. Gamh nziex Tin-Hungh, mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Gamh nziex jienv mbuo mv duqv mingh tin-dorngh. Gamh nziex jienv mbuo hnangv haaix nor yiem duqv horpc. Tin-Hungh se dongh mbuo baamh mienh zuqc fu-sux, horpc zuqc fu-sux nyei dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh se dongh horpc zuqc taaih mouz mienh. Tin-Hungh zeix daaih yiem naaiv baamh gen naaiv, mouz dauh Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh. Maiv dauh Tin-Hungh naaiv benx mbuo horpc zuqc taaih nyei, horpc zuqc gamh nziex nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Tin-Hungh se zeix maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh dauh Tin-Hungh haih bun maengc mbuo ziangh fai haih dingc mbuo nyei zuiz se dongh dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Da'nyeic, oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Ziouv. Yesu daix liuz mienh corc maaih lingc zoi lingh wuonh njiec deic nyuoqc. Dongh naaiv mbuo zuqc gamh nziex jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maiv oix mbuo Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh zuqc njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx longx, gunv longx mbuo nyei maengc, maiv dungx weic baamh gen nyei haaix nyungc dorh mbuo baamz zuiz. Yo^han da'8 zaang 51 yiemc, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc daic. Ih hnoi mbuo gamh nziex nyei fai? Mbuo gamh nziex mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic nyei fai? Se gorngv mbuo gamh nziex mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic nor, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh, Yesu njaaux nyei waac, Yesu korv-njaaux nyei waac oc, gaax Yesu njaaux haaix nyungc. Oix zuqc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Matv^tai da'5 zaang 13 yiemc da'yietv joux waac, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, zuqc hnangv nzauv nor nzaaih, weic zuqc mbuo Giduc mienh, Yesu dorh mbuo da'beiv taux nzauv caux dang. Mbuo zuqc nzaaih yiem sienx ninh nyei jauv. Mbuo sienx ninh, Yesu nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic maiv dungx bun zaamv njiec. Yiem mienh, baamh mienh mbu'ndongx buatc mbuo sienx nyei jauv naaic nzaaih jienv faaux, jorm jienv mingh, hiaangx jienv mingh, hlo jienv mingh, hnangv nzauv nor nzaaih. Nzauv nyei gong yaac nzaaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic oix zuqc nzaaih nyei hnangv nzauv nor. Se gorngv nzauv zaamv mingh fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic tuix bouc mingh nor, hnangv nzauv dox ndau gengh ndaangc bun mienh caaiv hnangv, fai dox njiec snow ninh yaac maiv haih dapc duqv snow yuqc. Mbuo sienx nyei jauv naaic maiv haih tengx duqv mbuo, haih bun mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh. Maiv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih duqv njoux. Se hnangv mbuo nyei nzauv naaic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic zaamv mi'aqv. Sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv maaih mueiz aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc yiem baamh mienh mbu'ndongx, mbuo sienx Tin-Hungh jauv naaic oix zuqc bun cuotv daaih mengh nyei, cing nyei, maaih mueiz nyei, nzaaih nyei, mingh maiv dungx tuix bouc. Mbiv, meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc maaih kuv sic, Hnangv dang nor njang nyei ziux taux dongh mbuo yiem hmuangx nyei mienh. Dang daaih, don dangh baaih, mv deix dang daaih mingh nqopv jienv an cou-ndiev. Mbuo mingh taux haaix mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo zuqc hinc jienv mingh hnangv dang nor, ziux taux dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc ziux nyei mienh. Mbuo nyei mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo horpc zuqc zoux kuv sic, mv baac mbuo mv zoux, mbuo maiv hinc Tin-Hungh nyei njang, maiv hinc Yesu nyei njang, se beiv taux hnangv mbuo nyei dang daaih nqopv jienv an jienv cou-ndiev, mv baac zorqv tong nqopv jienv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei dang, mbuo nyei dang se zuqc njang nyei weic zuqc mbuo div Yesu, mbuo benx zorng-zengx tengx Yesu zoux kuv sic. Se meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo benx Yesu nyei sin zaangc nyei yietc nyungc. Se gorngv sin zaangc naaiv buoz mv maaih fai liuz nor, mbuo nyei sin zaangc naaiv maiv haih benx yietc nduov, janx waac gorngv complete, benx dunh yunh nyei sin zaangc aqv, mbuo benx waaic fangx aqv. Daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo jiu-baang naaiv, maaih laanh nzorng laanh, laanh mv hnamv laanh nyei, beiv taux mbuo zorqv Yesu nyei sin naaic zoux waaic fangx. Mbuo nyei buoz naaiv maaih nzoih fai zaux maaih nzoih benx waaic fangx mienh aqv. Hnangv naaic Yesu, Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, meih hnamv yie, hnamv meih, lomh nzoih ceix jienv faaux, mbuo cingx daaih benx Yesu nyei norm sin, benx dunh yunh nyei sin oc. Weic naaiv se gorngv mbuo ei jienv Yesu njaaux nyei waac nor, mbuo se benx nduov gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Fi^lipv^poi da'yietv zaang 29 caux 30, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc. Ih zanc meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv. Tin-Hungh ceix en daaih bun mbuo fu-sux Tin-Hungh, fu-sux Giduc. Hnangv Baulo gorngv mbuox mbuo nor, mbuo naaiv benx Yesu nyei zorng-zengx mienh. Mbuo zuqc zunh Yesu kuv fienx bun taux dongh ninh mbuo qiemx zuqc duqv njoux nyei mienh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo ei jienv Yesu njaaux nyei waac zoux. Kuv fienx nyei, mbuo zunh kuv fienx nyei gong naaic mv dungx bun zaamv fai bun ndortv hnangv ninh nor. Mbuo mingh taux haaix, maaih qangx maiv qangx, mbuo lorz taux duqv norm qangx daaih gorngv taux Yesu kuv fienx bun mbuo maiv gaengh sienx nyei mienh duqv haiz. Oix zuqc za'gengh taaih ninh, mbuo za'gengh zuqc taaih Tin-Hungh. Maako 12 zaang 30 yiemc oc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Dongh naaiv, se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo benx taaih Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh benx taaih Tin-Hungh nyei mienh, wuov dauh nyei lingh wuonh maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, maiv zuqc Yesu fai Tin-Hungh zoi mbuo nyei lingh wuonh njiec deic nyuoqc. Maiv zuqc Yesu daix mbuo zoi njiec deic nyuoqc. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv Yo^han da'faam zaang 24 yiemc joux waac, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, Yesu maiv haih daix mbuo nyei lingh wuonh, maiv haih daix mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix dauh maiv ganh nziex Tin-Hungh nor, mbuo nyei lingh wuonh zuqc Yesu daix, zuqc Yesu zoi njiec deic nyuoqc. Da'faam, kungx Yesu haih guangc mienh nyei zuiz. Yesu nduqc dauh hnangv haih guangc mienh nyei zuiz. Ko^lin^to da'yietv, Ko^lin^to da'luoqc zaang da'juov yiemc, zoux waaic sic nyei mienh maiv haih duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Dongh naaiv, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo benx zoux waaic sic nyei mienh. Dongh wuov zoux waaic sic nyei mienh aeqv, mv maaih ninh nyei lingh wuonh, mv maaih buonc yiem tin-dorngh, se zuqc Tin-Hungh zoi njiec deic nyuoqc. Lugaa 12 zaang da'hmz yiemc da'feix joux waac, ninh daix liuz mienh corc maaih lingc zoi njiec deic nyuoqc. Dongh naaiv, mbuo zoux waaic nyei mienh, maiv daan mbuo norm sin zuqc daix hnangv, liemh mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc daix, zuqc zoi njiec deic nyuoqc. Giduc mienh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih daix sin zaangc caux lingh wuonh. Dongh ih hnoi mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Maiv daan haih daix mbuo sin zaangc, liemh mbuo nyei lingh wuonh yaac haih daix. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx guangc zuiz. Gong-Zoh da'faam zaang juov yiemc. Yo^han da'ziepc zaang 28 yiemc, Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yesu njoux mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo, Maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv. Se gorngv mbuo nyei maengc duqv, mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv tin-dorngh nyei ziangh maengc daan nyei sou liuz, maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv. Nduqc nyungc mbuo nyei maengc haih zuqc, haih duqv fiev yiem ziangh maengc daan nyei sou. Mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih bun Tin-Hungh tengx mbuo sortv guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo cingx daaih, mbuo nyei mbuox haih duqv fiev jienv ziangh maengc daan. Da'nyeic Bide da'yietv zaang 11 yiemc oc, mbuo hnangv naaiv mbuo se zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo njiec Ziouv Yesu Giduc nyei yietc liuz nyei guoqv. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo maaih leiz duqv bieqc tin-dorngh. Leiz se gorngv mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem yietc liuz nyei dorngx oc. Da'yietv Bide da'yietv zaang da'juov yiemc, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux se weic meih mbuo nyei sienx fim. Naaiv se meih mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux se weic mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim se weic mbuo ei jienv Yesu nyei waac zoux, weic mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv baamz zuiz. Gorngv mbuo mv baamz zuiz nyei mienh se bun cing gorngv mbuo nyei sienx fim dorh mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Dongh naaiv hnangv oc. Kungx Yesu haih bun yietc liuz nyei maengc. Yo^han da'faam zaang 15 yiemc oc, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv, gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, sienx kaux Yesu nyei mienh, wuov dauh nyei ziangh maengc maiv zuqc dorh njiec deic nyuoqc, se duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han da'faam zaang 36 yiemc da'yietv da'nyeic joux waac, mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Gorngv mbuo mv muangx Yesu nyei waac, Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen daaih hnangv haaix nor njoux mbuo, ninh zunh nyei kuv fienx bieqc taux mbuo nyei ziangh maengc, mv baac mbuo maiv muangx Yesu nyei waac, wuov dauh nyei Tin-Hungh dingc jienv mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh Dorn nyei waac. Gorngv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nyei mienh, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz nyei mienh se oix zuqc njiec deic nyuoqc nyei mienh, nduqc nyungc hnangv oc. What you do in this life will be the outcome of your afterlife. Dongh naaiv seix nyei maengc, meih zoux nyei jauv haih gengh dongz zuqc taux da'nyeic seix nyei maengc. Yiem maiv seix nyei maengc aqv, mbuo zoux nyei jauv, meih duqv longx fai duqv ciouv yiem meih zoux norm seix nyei maengc ziangh gengh maaih jienv qiex tauv jienv nyei ziangh hoc. Meih gamh nziex Tin-Hungh, dieh seix nyei maengc meih duqv yiem tin-dorngh. Maiv zuqc Tin-Hungh zoi meih lingh wuonh njiec deic nyuoqc. Se gorngv meih mv gamh nziex Tin-Hungh, yiem meih ziangh jienv seix meih zoux nyei jauv meih mv gamh nziex Tin-Hungh, naaiv jangx mbuo gorngv jiex daaih wuov, lungh ndorm jiez sin daaih haaix nyungc zoux lorz diuv hopv. Yiem naaiv baamh gen naaiv, Tin-Hungh nyei jauv gorngv duqv maaih, wuov, maaih mueiz bun mbuo mv baac mbuo mv ging dongz taux mbuo kungx lorz baamh gen nyei njang-laangc, beiv taux lungh ndorm nziouv jiez sin lorz diuv hopv nyei mienh. Dongh nyungc mienh aqv, zuqc kouv aqv. Nyungc mienh zuqc ninh lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv naaiv mbuo yiem naaiv zoux, mbuo zornc nyei naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih jienv maengc naaiv ziouc mbuo zoux nor mbuo haih da'nyeic seix maengc mbuo haih duqv longx fai duqv ciouv yiem ih zanc mbuo zoux haih ging dongz taux, affect zuqc fai oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou maaih hnangv naaiv oc. Yesu haih bun mienh ziangh, haih dingc mienh nyei zuiz. Hnangv naaiv mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo naaic zuqc Yesu dingc jienv mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh, Yesu bun mbuo maaih maengc ziangh, naaiv weic zungv jiez sin aqv. Mbuo zuqc gamh nziex haaix dauh? Tin-Hungh. Gamh nziex Yesu weic zuqc, weic diuc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih daix mbuo nyei norm maengc, liuz mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh yaac maaih lingc maaih haaix maaih zorqv yietc deic nyuoqc. Dongh naaiv mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv oix mbuo nyei maengc zuqc gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemc fingv jiex daaih, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo zinh hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv haiz leiz Ging-Sou. Ziouv, tov Ziouv ganh zoux gong yie mbuo hnyouv, tov Singx Lingh zanc jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo yaac deix Ging-Sou mv dungx bun yie mbuo haih la'kuqv, bun yie mbuo zuqc hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo zuqc horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv maaih lingc maaih hatc maaz Daix liuz yie mbuo baamh mienh nyei maengc yaac se aengx haih zoi yie mbuo lingh wuonh yietc deic nyuoqc. Ziouv bun yie mbuo zanc jienv yie mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh oc. Ziouv daaih yie mbuo duqv muangx liuz yie mbuo oix dingh, mv baac tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem bun yie mbuo dinh norm leiz-baaix aengx duqv nzuonx daaih duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv, yie mbuo laengz zingh dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux guon leiz-baaix. Aamen. Laengz zingh oc.